Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoyla tekrardan sizlerleyiz. Yanımda Emre abi ve Serhat var. Hep birlikte öğretici bir paket alım rehberi videosu çekeceğiz. Önceki çektiğimiz video bayağı altlarda kalmıştı. Çok detaylı olmasa bile elimizden gelen tüm bilgileri sizinle paylaşmaya çalışacağız. Bu videodan sonra kimsenin parası boşa gitmeyecek. Özellikle onu söyleyeyim. Ee, Ya paranızı çöpe atmayın arkadaşlar. Lütfen bu konuda tavsiyelerimize uyun. Gerçekten tecrübelerimizin hepsini size yansıtacağız. Hem Emre abi hem Serhat hem ben elimizden geldiğince sizi yönlendirmeye çalışacağız. Elimde hazırladığım birkaç tane görsel var. Bu videoyu mobil versiyon uygun atamıyorum. Hangi paketleri alacağınız bunlara bağlıdır diye önceden hazırladığım bir görsel vardı. Öncelikle bütçenizi belirleyin arkadaşlar. Aylık yatıracağınız parayı belirlemelisiniz. Sonra oyunda hangi oyuncu olmak istiyorsanız onu kesinlikle belirleyin. Hani Yunus mu olacaksınız, köpek balığı mı olacaksınız, balina mı olacaksınız? Bunların tabirlerini çok kısa bir şekilde Serhat bize anlatır mısın? Arkadaşlar balina hesaplar şato tutan, eyaleti savunan, eyalette böyle eyaleti yöneten güçlü hesaplar. Onların yatırımları çok yüksek. Aylık minimum 50 bin 60 bin liralardan bahsediyoruz burada. Köpek balığı oyuncular nispeten balinalara kadar güçlü olmayan, yatırımları biraz daha düşük. Doğru yatırımla balinalara belki ikinci ralli olarak yardımcı edebilecek, taret tutabilecek oyuncular. Yunuslar da kendi çevresindeki oyunculardan daha güçlü. Kolay kolay bir köpek balığının gelip yakamayacağı, oyuna tutunan, nispeten orta yatırımla oyuna tutunan oyuncular diyelim en Evet. kısa haliyle. Üçüncü şeyimize geçelim. Eyaletinizi şu anki günün paket alırken çok çok değerli arkadaşlar. Bunu birazdan anlayacaksınız zaten. Asla satın alınmayacak paketlerden bir tanesi oyunda şurada göreceğiniz elmas arkadaşlar. Bunu alan birkaç tane arkadaş gördüm. Kesinlikle paranız çöpe gidiyor. Bu kesinlikle Evet. alınmayacaklardan bir tanesi. Ee, ikinci olarak çok pardon. Yürüyüş hızlandırmaları. Düşük yatırımlı arkadaşlar kesinlikle yürüyüş hızlandırmaları almamalar. Bunu sadece balinaya ve megalodon arkadaşlar satın alıyor. Zaten düşük yatırımlı arkadaşların yürüyüşünün hızlı gitmesine de gerek yok açık konuşmak Ya bu gerekirse. sadece yürüyüş hızlandırmasıyla alakalı değil. Işınlanmayla aynı paketin içinde o paketlere dokunmuyorsunuz arkadaşlar. Kesinlikle. Birlik tedavi hızlandırmaları. Arkadaşlar asker zaten kaybetmemeniz gerekiyor oyunun çoğu aşamasında. Burada videolarımızda taktiklerini anlatıyoruz. Işınlanmalar biraz önceki ikiye dahil aslında. Şef enerjisi paketleri satın almamanız gerekiyor. Bir tanesi hariç. Onu birazdan göstereceğiz zaten. Onun dışında normal paketler var. Buradan da kesinlikle yüksek yatırımlı bir oyuncu değilseniz yani Megalodon ya da eyaletteki balina oyuncu değilseniz buradan iki paket dışında kesinlikle uzak durmanız gerekiyor. Onları da normal paketteyken mi söyleyelim Çağrı, devamında mı söyleyelim? Bir devamında söyleriz hepsini ya. Paket Tamamdır. alırken öncelik sıramız bu videoyu bir 3 ay 4 ay önce çektiğimizde şef donanım ve tılsımlar demiştik. Ben bunun yerine artık kahraman donanımlarını birinci sıraya koyarım. Ee, Özellikle Şöyle şef söyleyelim donanımları ve Çağrı. tılsımları belli bir seviyeye geldikten sonra diyelim daha doğrusu. Aynen öyle. Şöyle söyleyelim. Oyun başı kahraman donanımı almak çok pahalı. Bunu her oyuncu karşılayamayabiliyor. O yüzden yeni eyaletlerde arkadaşlar nispeten yatırım yapıyorsanız şef donanımına odaklanabilirsiniz. Ondan sonra eyaletin ilerleyen aşamalarında Gen3'ten vesaire sonra diyelim en erken. Tılsım ve esanslara, TP'lere vesaire o zamanlarda odaklanabilirsiniz. Kesinlikle. Ateş kristalleri, yeni kahramanlar, özel donanımlar, evcil hayvan yükseltmeleri bunları duruma göre söyleyeceğiz arkadaşlar. İstersen oyuna geçelim. Şimdi şöyle Serhat, oyuna yeni başlayan bir oyuncunun alması gereken ve düşük yatırımlı oyunculardan bahsedelim önce. Mesela ayda 1000 lira yatıracak, 2000 lira yatıracak oyunculardan bahsedelim. Oyunun başında ne almaları gerekiyor? Ve ileri En başta bir seviyelerde. tane en başta bir inşaatçı ve intikalimiz var Çağrı. Bunlar şart. Tamam. Daha Bunları sonra. kesinlikle alıyorlar. Üçüncü Bunları sıraya almadan şunu oyunu oynamıyor. koyabilir miyiz abi? Bu kesinlikle ama bunu şöyle arkadaşlar. Siz mümkün olduğunca elmasınızı biriktireceksiniz. Burası sizin oyunda zora düştüğünüzde kurtulacağınız yer. Can Bunu ben hemen simidi. alayım elmasını aynen öyle can simidiniz burası. Bunu hemen alayım kullanayım yapmıyorsunuz. Siz baktınız artık çark çeviremeyecek durumdasınız. O kadar elmas biriktiremiyorsunuz. Bunu öyle bir durumda almanız gerek. Ya şöyle diyeyim. Bunu benim Gen 6'ya gelip hala almamış arkadaşlarım var. Çünkü bu dediğimiz gibi bu can simidi. Bu Şu sizin an ben de en son almamışım mesela. alacağınız. Aynen öyle. Bunu saklayacaksınız. Ne zaman gerekliyse o zaman alacaksınız. Ama eninde sonunda alacaksınız. Kesinlikle. Ee, Bu 3 paketi aldılar abi. İlk ay geçti diyelim. Ondan sonraki 1000-2000 liralarıyla ne alabilirler? Mesela şu paketin ilkine ne diyorsun Serhat? Nerede o? Şimdi Mesela bu ultra paketin kazanç ilki aylık 200 kartı. lira. Çok avantajlı gerçekten. Hatta ben şöyle diyeyim. Düşük yatırımcının biraz üstündeki oyuncular bence 400 liraya da düzenli olarak alsınlar.
Çünkü günlük verdiği elmas, şef enerjisi vesaire etkinliklerdeki puanlarında da çok işe yarıyor. Ve günlük o VIP puanı da gayet karlı aslında. Sadece düşük yatırımcı oyuncu sürekli almamalı diyebiliriz. Tamamdır. İstersen Ee, bölme onun bölme gidelim abi. Buradaki diğer paketlere de bakalım buraya gelmişken. Şimdi burada şunu söyleyeyim o zaman ben. Burada dikkatini çekeceğim nokta şu. Arkadaşlar oyunda hangi gende olursanız olun. Uzun vadede alabileceğiniz en fazla ateş kristalini, TP'dir vesaire esansdır. Altta bir paket daha var Çağrı, onu da gösterebilir misin? Ha, bu haftalık pet kartı da aynı şekilde. Bu haftalık kartlar oyunda o gende her zaman bu içerikleri alabileceğiniz en avantajlı paketler arkadaşlar. Eğer düzenli yatırım yapan bir oyuncuysanız bunların arasından özellikle haftalık donanım kartı ve ateş kristali kartını düzenli olarak almanız lazım. Çünkü siz hangi paket gelirse gelsin, doğum günü paketi vesaire gibi uçuk paketler hariç, buradan aldığınız ateş kristali her zaman normal paketlerden daha ucuza gelecek. Bunu Kesinlikle. bilin. Bir de Eğer öyle yatırımlar yapıyorsanız bunları açık tutun bir de arkadaşlar. bu bizde malzemeler biraz daha fazla olabilir arkadaşlar. Gene göre yükseliyor bunlar. Dış kristal Tabii ki tabii. seviyemize göre. Yani oyunun ilerisindeki paketler çok daha uygun hale geliyor. Daha doğrusu aynı parayla çok daha fazla içerik satın alabiliyorsunuz. Onun bilgisini verelim. Devam edelim Çağrı istersen. Günlük tekliflere geldim abi. Şimdi buradaki durumumuz şu. Arkadaşlar burası normal yatırımcıların, düşük yatırımcıların falan dokunacağı yerler değil. Burada hakikaten artık böyle kahramanla para fulleyen, ya para konuşamadım. Kahramanlar. Parayla Parayla kahraman fullleyecek düzeyde yatırım yapan oyuncular bazen yeterince mitik yetiştiremiyorlar. Her gen 2 kahraman, 3 kahraman çekmeye. Eksiklerini bu tarz yerlerden karşılayabilirler. Buradan aldığınızda günde ortalama 12 tane, 11 tane mitik parça alabiliyorsunuz 200 liraya. Bu düşük yatırımcı oyuncu için karlı bir alışveriş değil. Bunu o yüzden sadece yüksek yatırımcı, balina tarzı oyunculara öneriyoruz. Peki Devam edelim. bir soru soracağım abi. Emre abi, birçok oyuncunun merak Tamam. ettiği bir soru. Bu soruyu sana sormak istiyorum. Bir balinanın aylık geliri sence tahminin nedir abi? Yeni bir gen geldiğinde özellikle. 150-200 bin arası gider. Peki yeni gen geldi, kahramanları halletti. Onun dışında aylık bütçesi nedir abi tahmini? 70-80 bin gider. Arkadaşlar ya bunu bilerek oyuna yatırım yapın ve bu her ay düzenli yapılması gereken bir ödeme Evet. miktarı değil mi abi? Evet Bir evet. kere ben Yani, geldim mesela 200 bin lira bir bütçem var. Bu oyunda balina olabilir miyim abi? Olursam kaç ay olurum? tabii ki oyuna başladın. 200 bin lira yatırdın. 2 ay balinasın, ondan sonra silinirsin oyundan. 2 ay da değil, 1 ay olur. Bir- Bu arada şeyi söyleyeyim. Düzenli yatırımla ya Emrah abinin söylediği miktarlar hakikaten güçlü bir balina için. Ama çevre eyaletlerde böyle çok güçlü olmayan, sadece eyaletinde böyle güçlü bir oyuncu olacak balinalar, köpek balığından biraz daha güçlü balinalar, aylık yine 100 bin lira civarı bir para yatırıyorlar minimum arkadaşlar. Onu da bilin yani. Şimdi şöyle, bu oyunun mantalitesini anlayan bir insan, yani balinalığının kendi sunucusundaki oyunlar için geçerli olmadığını anlaması lazım. Aynen öyle, evet. Senin amacın rakip eyaletler, SVS savaşları, dökümhane savaşları, buraları kazanmak. Sen onun için balinasın. Yani kendi sunucundaki birini geçmeye çalışma, ya da e, kendi sunucunda iyiyim diye tamam ben balinayım yeter artık yatırmayayım, ya da dur yatırayım 200 bin lira kendi sunucumda birinci olayım hesabı yapmaması lazım. Çünkü dediğim gibi bu oyun kendi sunucusuyla ilgili değil ya. Bu, o sunucu Ya senin tabii evin tabii. gibi. Ya balinanın zaten bir süre sonra kendi eyaletiyle derdi kalmıyor. Çünkü rakibi kalmıyor yani kendi eyaletinde. Herkes ona tabi oluyor oyun oynamak için. Evet. Dolayısıyla dediğin gibi bu oyun artık PvP'ye dönüşüyor zaten. Devam edelim Çağrı. Diyorum. Bu gelişmiş Şimdi, donanım paketini kimler alıyor abi? şimdi bunu şöyle söyleyelim. Düşük yatırımcı oyuncu buraya dokunmuyor. Çünkü bunu alabileceği daha iyi yerler var. Ama bunu şöyle söyleyelim. Köpek balığı oyuncular bu kutularda eksikleri kaldığı zaman alıcı bir gende 2 kahraman alıyor ve 2 kahramanın silahını istediği yere kadar basamadı. Eksiği kaldı, buradan alabilir. Ama yine önerimiz değil. Balina oyuncu burayı her türlü fullüyor. Çünkü 3 kahraman fullerken sürekli silah kutusuna ihtiyacınız oluyor. Ve bunu hızlı yapmanız gerekiyor genin başında kullanabilmek için. Dolayısıyla bunu gördüğü yerde balina oyuncular sonuna kadar alıyor. Burayı Devam full edelim. çekebilmenin maliyeti nedir abi? Onu da söyleyelim. Bir kahramanı Ee, Bir kahramanı fulllemek için 275 tane bu kutudan gerekiyor. 5 tanesi 200 lira. Siz oradan hesaplayın arkadaşlar. şef enerjisi paketlerini alan var mı abi?
Yok almayalım. Hiç gerek yok. Balina Tamam. arkadaşlar bile almasın. Lüzum yok yani. Harp doktoru. Buna da hiç. Megalodon arkadaş varsa böyle milyar milyar harcayacak o dokunabilir. Özel evcil Öyle hayvan diyeyim. abi. Petler. Şimdi burada durumumuz şu. Pet bir yerden sonra arkadaşlar genelde oyuncular pet bu oyundaki yükseltmesi en zor şeylerden birisi. En masraflı yerlerden birisi. Bir yerden sonra oyuncular buraya yeterince yatırım yapamadığı için burada belli bir miktar geride kalmamak gerekiyor. Şimdi burada oyuncular genelde mamayı da es geçiyorlar. Sürekli sandığa yönelmeye çalışıyorlar. Ama arkadaşlar şunu bilin. Bu mamayı almadan petlerinizi bir süre sonra ilerletemiyorsunuz. Özellikle petler 60 level, 70 level olduktan sonra inan bu mamanın inanılmaz maliyeti var. Ya dolayısıyla buna yatırım yapacaksanız bunu eşit bir şekilde götüreceksiniz. Ayrıca şunu da söyleyelim bu petlerle alakalı bu paket dışında sadece yeni bir pet geldiğinde açılan 200 liralık bir paket var. Bu. Onun dışında başka bir paket yok. Bunu zaten geldiği gibi yatırım yapan bir oyuncuysanız bunu almanız lazım. Bu paketi diyorsun değil mi şu an ekrandaki? Evet bu paket. Onun Tamam. dışında PET'e yatırım yapacak arkadaşlar buradan alabilirler. Ama dediğimiz gibi PET bizim önceliğimiz değil. PET'iniz gerçekten geri kaldıysa, eyalette artık böyle yatırım yapan bir oyuncuysanız ve PET'teki sıralamanız 50'lerde 60'larda falansa orada yavaş yavaş PET'e alım yapabilirsiniz. Çünkü buranın verdiği istatistik de asla az değil Evet. arkadaşlar. Ve buradaki paketlerde elmas kazanamıyorsunuz arkadaşlar. Evet öyle de bir meselemiz var Ve evet. karıştır eşleştire geldik Emre abi. Ha burada Yani burada hesabın ihtiyacına göre buraya yatırım yapmayan bir oyuncu buradan bir şey almayacak zaten Çağrı ya. ya Bunu şöyle söyleyelim Çağrı. Arkadaşlar bu bizim genelde paket alırken en çok dikkat ettiğimiz şeylerden birisi bir paketin genelde elmas içermesi. Çünkü elmas bizim için çok değerli. Şimdi 4.000 liraya verip aynı paketin elmaslısını almak var. O yüzden biz bu tarz paketlerde ateş kristalini buradan almak yerine ateş kristali fanatik paketinden alıyoruz. Neden? Çünkü içerisinde hem sizin ateş kristalinizi kullanmanız için gereken hızlandırmanın bir kısmını size karşılıyor. Hem de yanında elmas veriyor. O yüzden burayı çok önermiyoruz. Burası çok daha yüksek yatırımlı oyuncuların tercih edeceği bir yer. Siz ateş kristalinde bu kadar hızlı ilerleyemezsiniz. kesinlikle. Dolayısıyla balina dışındaki arkadaşların buraya dokunmasını ben önermiyorum. Peki Emre abi buraya şey geliyor. TP ve kahraman donanımı geliyor sandıkları. Ona ne diyorsun? Yani bana sorarsan oyunda para yatırılması gereken en mantıklı yer. Ya elmas Benim vermiyor genelde. ama balina oyuncuların ya da megalodon Evet. oyuncuların kesinlikle kaçırmaması gereken bir yer değil mi abi Yok burası? şöyle bir şey var ama düşük yatırımlı oyuncu bile oradan kahraman tipisi alabilir. Düşük yatırımcı oyuncu için de lazım. Arkadaşlar şeyi söyleyelim. Oyunda TP ve esans düşük yatırımcı oyuncular için TP ve esans düşük yatırımcı oyuncular için TP ve uğurlu kahraman donanım sandığı köpek balığı ve balina oyuncular için bunları gördüğünüz yerde tıklıyor olmanız lazım biraz. Çünkü bir süre sonra esans basmak için bu mitiklere çok ihtiyacınız oluyor ve yatırımınız ne kadar yüksek olursa olsun bunları almadığınız için giysi basamıyorsunuz. O yüzden bunları kaçırmayın. Bunlar sizin için önemli. Ve bunun Kesinlikle. da doğru paketi yok arkadaşlar. Ne yazık ki elmaslı olan çok bir paket yok. Ayda bir Sadece tane günlük geliyordu herhalde abi buraya. Ben öyle hatırlıyorum. Evet, pazar bir şey geliyor. Pazar şafağı mıdır? Eee, Şafak pazarı şey var. mı? Sayısız pazara geliyor. Sayısız Evet. pazarın ateş kristali tarafı hem esans hem TP hem kahraman donanımı sandığı hem de ateş kristali veriyor. Hepsinden birer birer, biraz ve miktarları da kötü değil. O yüzden sayısız pazarın ateş kristali tarafına yatırım yapabilirsiniz arkadaşlar. Şeyi de söyleyelim. Balina veya yüksek yatırımcı oyuncu arkadaşlar her gün 24 saatte bir etkinlik süresinde de olabilir bu. 10 esans en azından 50 esans miktarını tam hatırlamıyorum. Bir yükseltme yaptıktan sonra açılan bir paket var. Oyunda elmas veren tek esans paketi o. İçinde belli bir genden sonra gen 3'e kadar hatırlamıyorsam vermiyordu. Gen 3'ten sonra hem esans hem uğurlu kahraman donanımı sandığı veriyor. O paketi de alabilirler. O da kötü bir esans paketi değil. Tamamdır. Tekliflere geliyorum abi. Burada haftalık avantaj kartı. Şimdi burası düşük yatırımlı oyuncunun en sevdiği yer. Evet. Öyle diyelim. Arkadaşlar siz düşük yatırımlı oyuncular burada her zaman şef donanımı avantaj kartına tıklıyorsunuz. Çünkü düşük yatırımlı oyuncu şef donanımında belli bir noktaya ilerleyene kadar inanılmaz derecede tasarım planı sıkıntısı çekiyor. Sizin bunu en kolay çözebileceğiniz yer burası.
Belli bir noktadan sonra bu sorunları çözülmüş hesaplarda, yani köpek balığı olmuş Yunus veya güçlü bir Yunus olmuş hesaplarda, oyuncular burada artık tılsım kartına tıklayabilir, pet kartına tıklayabilir, Esans da kahraman olabilir. bu buradaki hızlandırma hariç diye oyuncular her şeye tıklayabilir hesabında eksik gördüğü yere. Ama ilk başta bizim önceliğimiz tasarımı karşılamak. Ondan sonraki sorunumuz burası. Kesinlikle. Arkadaşlar dedik ya, düşük yatırımlı bir oyuncusunuz. 1000-2000 lira atıyorsunuz. O Serhat'ın ilk başta söylediği 3 paketi aldıktan sonra almanız gereken ilk paket bu. Yani bu size bu şekilde gelmiyor olabilir. Tasarıma hesabınız ihtiyacı olduğu zaman bu buraya tasarım olarak düşüyor. Hani bizde yok derseniz de tasarım planı kullanmaya başladığınız zaman bu buraya gelecek. Bilginiz olsun. Yani şef donanımlarınız biraz yükseldikten sonra diye hatırlıyorum. Yanlışım varsa düzelt Evet, Serhat. evet, mordan Hmm. sonra geliyordu Ha, galiba zaten. mordan Ya direkt sonra o da olabilir. dönüşüyor. Eyaletin günüyle de alakalı olabilir. Ya yok, mavide de gerçi tasarım istiyordu. Gelir ya, sıkıntı yok. Ya Tamam ilk ay işte. olmasa bir ayda alabilir Aynen. arkadaşlar bunu. Tasarıma ihtiyaç olduktan sonra buraya geliyor. O zamana kadar da cilayla alışım veriyor ki o paketler de iyi. Ha, onları da alın arkadaşlar. Onlarda bayağı ihtiyacınız olacak. Kahraman salonuna geldik abi. Buranın mantığını Şeyler anlatır mısınız? buraya geçmeden önce şey söyleyelim. Arkadaşlar, oyun yeni başlayan oyuncular için fırınınızı 22 yaptığınızda şef donanımı paketi açılıyor bir tane. Fırınınızı 25'ti sanırım, yanlış hatırlıyorum. Evet, tılsım. 26 25. tılsım paketi oluyor. Oyunda bu ilk defa gelen şef donanımı ve tılsım paketlerini yatırım yapıyorsanız alın. Çünkü o gende alabileceğiniz en iyi paketler o iki paketler. Onlar çünkü ilk yükseltmede geliyor ve bir daha gelmeyecekler. Onları kaçırmamanızı öneriyoruz. Tamamdır. Teşekkürler. Kahraman salonuna geçtim abi. Buranın mantığını anlatır Kahraman mısın? salonunu, ya burayı şöyle diyelim arkadaşlar, biz genelde buraya gelen kahramanı biriktirdiğimiz mitiklerle fullüyoruz. Buradan kahraman almak çok masraflı. Buradan yapmanız gereken 15.000 elmas verip yukarıdan 10 tane kahraman parçası alacak kadar e, bu işaretlerden almak. Bununla da 10 tane, Alonso'yu açıyoruz Gen 2'de mesela aynen. arkadaşlar. Mesela aynen Gen 2'de Alonso, Gen 4'te Reyna vesaire gibi. Buradan alıp kahramanımızı açıyoruz. Varsa mitik parçamız basıyoruz. Onun dışında buradan kahraman satın almaya çalışmak, günlük teklifleri almakla hemen hemen aynı şey. Bu düşük yatırımcı bir oyuncunun para yatıracağı bir yer değil burası. Geri gelirsen Çağrı, bir de şey detayı verelim. Arkadaşlar, buradaki bu biletleriniz, burada aldığınız paketler aynı gen içerisinde kullanılıyor. Aşağı inersen Çağrı, bak Çağrı'nın mesela Gen 5'te 7 bileti var, Gen 4'te 14 bileti var. Bu 14 bilet Gen 5'e geçmiyor. Siz burada ben bu gen şu kadar alayım, sonraki gende şu kadar alayım, en son toplu kullanayım derseniz önceki gende aldıklarınız elinizde kalır. Bir Bunları çöpe yapmayın. gitmiş olur. Aynen öyle. Tamamdır. Aylık Devam bilgi edelim. kartına geldim abi. Bunu şöyle diyelim. Bu önceden 400 liralık geliyordu. 400 liralık paket o kadar karlı değildi. Bu 200 liralık paket şu an çok karlı. Bu Ateş Kristali Fanatik paketinden de karlı. Ben bunu düşük yatırımcı oyuncular dahil herkese almalarını öneriyorum. Ateş Kristali almak istediklerinde gelip buradan alabilirler. Şu an gayet güzel bir paket. Ya yanında 10 tane de uğurlu kahraman donanım sandığı vermesi gayet okey. Tamamdır. Kahraman seferberliği. Bence bu çok iyi bir paket abi ya. Biraz yatırım yapan arkadaşlar için. Evet. Çok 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 iyi. çok Bunun, iyi. bunun tek sıkıntısı VIP puanı vermemesi bu Canı sağ paketin. olsun ya. Bir şey olmaz. Baksana. Gayet iyi şeyler Ya veriyor. o evet, Verdiği güzel bir mitik paket. yeter. Aynen öyle. Mitik artı bunlar karlı. Bir de şeyi de söyleyelim. Oyun başında arkadaşlar genelde almakta zorlanıyorsunuz. Ona ne diyorsun Çağrı? Bu Jester ve Seoyun'un falan O geldiği bir oyun başında epik alınır paket abi. var. Alınır o. Oyun başında Aynen alınır. öyle. Oyun başında Orta yatırım yapan arkadaşlar, arkadaşlar alabilir. o oyun başında epik kahramanları, o Jester, Seoyun ve Valis'i genelde oyun daha az veriyor. Oyun başında onu veren bir paket var. Sadece bir kere geliyor. O da böyle 400 liralık bir karttı yanlış hatırlamıyorsam. Onu da açmanızı tavsiye ediyoruz. Evet. Giriş yap ve Ve kazan. oyunun en karlı paketi. Arkadaşlar, fiyat bilmem ne bandına vurduğunuz zaman buradan daha iyi malzeme alabildiğiniz bir paket yok. Kesinlikle. Onu açık açık söyleyelim. Buraya da arkadaşlar günlük faiz yatırmayı unutmayın. Bunun bilgisini de vermiş olalım. Şimdi düşük Şimdi yatırımlı arkadaşların oynayabileceği en iyi etkinlikleri söyleyelim mi abi? Mesela zar etkinliğinin 2x'i. Şükran günü, carçurt falan ufak tefek öyle bilgiler verelim. Ne diyorsun? onları şöyle söyleyelim. Bizim bu oyundaki yatırım yapabileceğimiz en iyi etkinlik Tundra Macerası, yani zar etkinliği arkadaşlar. Kanalda videosu var Eğer bu arada arkadaşlar. Eğer düşük yatırım yapıyorsanız, belli bir etkinlikte yatırım yapmak istiyorsanız, paranızı ayırıyorsanız zar etkinliğini bekleyin. Alabileceğiniz en iyi maksimum verimi oradan alırsınız. Ondan sonra
Şölen etkinliği de çok karlı. Şölen tezgahı. Bu tezgahlar geldiğinde de minimal seviyede yine yatırım yapabilir düşük yatırımcı oyuncular. Onun dışında oyuna özel günlerde gelen etkinlikler var. Gizemli Cadılar mağaza Bayramı. falan vardı Serhat. Özel mağazalar geliyor O arada tarafa da sırada. mağazalara da geliriz. Bu özel etkinliklerde arkadaşlar genelde görünüm için oynuyorsunuz ve onun aynı zamanda bir tane Şeflerin Salonu gibi birinci olana 100 mitik ödül veren bir etkinliği oluyor. Bu tarz etkinliklerde ilk paketten son pakete kadar verdiği ateş kristali miktarı giderek azalıyor. Genelde 800 TL'lik pakete kadar geninizdeki normal paketlerden alabildiğiniz ateş kristaline göre daha karlı oluyor. Yani düşük yatırımcı oyuncular ateş kristali alacaklarsa oradan 200 ve 400'lük paketleri alabilirler. Köpek balığı oyuncular orada 4000'e kadar gidebilir. Balina oyuncular zaten o etkinlikteki gördüğü her pakete tıklayacaktır büyük ihtimalle. Tamamdır. Biraz daha detaya iniyorum abi. Şimdi şunu soracağım. Şu mesela çerçeve. Bunu kimler Ee, almalı? Böyle diyeyim. Bence bunu oyundaki herkesin kaçırmaması Allah. lazım. Çünkü arkadaşlar 200 liraya direkt %2 savunma çok iyi bir istatistik. Ama şunu da söyleyelim. Çok minimal yatırımla oynayan oyuncuya gelip de biz sadece çerçeve al diyemeyiz. Çünkü tasarım planı vesaire falan alması gerekiyor. Alabildiği kadar alsın. Ama arkadaşlar Kesinlikle. kesinlikle karlı. Biz kaçırmanızı önermiyoruz. Çerçevelerde birikiyor arkadaşlar. Aynen öyle. 50 tane çerçeveniz varsa %100 savunma alıyorsunuz totalde. Şimdi oyunun en güzel paketi. Bunu zaten düşük yatırımcı oyuncular genelde elde edemiyorlar. Çünkü bu paketi açmak için arkadaşlar 500 bin elmaslık bir yatırım yapmanız gerekiyor. Ki bu da en az 500 bin elmaslıktan kastım aldığınız paketlerin size 500 bin elmas vermesi lazım demek. Bu da 40 bin liraya tekabül ediyor elmas veren paketlerle sadece. Bunu yaptıktan sonra oyun size bir anket veriyor ve doğum günü paketi açılıyor doğum gününüz geldiğinizde. Bu oyundaki en iyi paket arkadaşlar. En azından Gen 7, Gen 8'e kadar en iyi paket. Yani çok uzun bir süreye kadar. Ve buradan kesinlikle önerdiğimiz şey şu. Oyun başı bu paketi almak. Yani köpek balığı oyuncular genelde köpek balığı ve balina oyuncular Gen 3 olmadan bu pakete çok rahat ulaşıyorlar. Gen 2 olmadan bazıları hatta. Arkadaşlar buradan alacağınız 1500 ateş kristali sizi çok öne geçiriyor. Onu bilin. Buraya Bunu başka ne tekrardan koyabilirler? Bunu tekrardan ileride alacak olan arkadaşlar içinse oyunda alınması en zor şeylerden birisi esans. Bu balina oyuncular için değil, köpek balığı ve yunus oyuncular için söylüyorum bunu. Oyunun artık Gen 5'inde, Gen 6'sında esansları geride kalmış, esans almakta zorlanan oyuncular burada esans da alabilirler ama yine de söyleyeyim her zaman en karlısı burada ateş kristali almak. Ta FC 10'a falan kadar o zamanlar zaten ateş kristali paketleri düzeldiği için. Öyle diyelim. Tamamdır. Bakalım Enigma kasası. Şimdi burası karlı. Her gün ya arkadaşlar burayı tamamlamak için toplamda 5 gün boyunca yanlış hatırlamıyorsam totalde 1400 lira mıydı Çağrı? 200 Evet. 400 200 200 400. Evet herhalde öyleydi. Yani 1400 liralık paket almanız gerekiyor. Burası karlı. Buradan ateş kristali de seçebiliyorduk. Esans da seçebiliyorduk yanlış hatırlamıyorsam. Kendi verdiği paketler de çok kötü değil ama Oyun başında ne ateş kadar kristali olmadığı için burada hızlandırma, esans taşı falan filandı. Oyun başında düşük yatırımlı bir oyuncunun bence buradan uzak durması gerekiyor. aynen öyle. Bu çok aman aman karlı bir paket değil. Bunu hatta Yunus oyuncular da almasın bence. Köpek balığı ve üstü burayı alabilir diyelim. Bence de. Geçiyorum. Hayvan etkinliğini şey yaptık. Şef donanımlarıyla alakalı evet. Şimdi tasarım planı ya da cila alaşım gerekiyorsa oyuncular hangi paketleri almaları gerekiyor? Şimdi özellikle tasarım gerekiyorsa zanaatkarın tasarım tarafı, zanaatkar hazinesinin tasarım tarafı ve şafak pazarının tasarım tarafı oyundaki en iyi paketler. Haftalık paketten sonra tabii ki. Ama sadece cila ve alaşım eksiğiniz varsa arkadaşlar dümdüz zanaatkar hazinesinin bu alaşım ve çelik tarafını, alaşım ve cila tarafını fullemeniz Ya gerekiyor. şu Orası süper çok. indirim daha iyi değil mi ondan? Heh, ona geleceğim. Eşit alması gereken arkadaşlar için en iyi paket süper indirim. Onu da net söyleyelim. Evet. Gayet iyi. Sayısız pazara gelirsek sayısız pazar sayısız pazardan ne alırsanız alın karlı arkadaşlar. Ondan yana bir sıkıntı yok. Ama bunun burada evet döndürmesi var. Oradan değiştirdiğiniz zaman ateş kristali, esans, TP vesaire veren paketi bence bundan daha karlı. Buraya yatırım yapacak arkadaşlar orayı tercih edebilirler. Ama burayı da alsa zarar etmezler bilgileri olsun. Hesaptaki eksiğe ihtiyaca göre burada dönüştürüp ateş kristali, esans falan da seçebilirsiniz arkadaşlar.
Tılsımı en çok alabileceğiniz paketlerden bir tanesi bu. Özel zanaat sandığı. Arkadaşlar bunu şöyle söyleyelim. Genelde balina oyuncular dışında normal oyuncuların genelde eksiği tılsım tasarımı oluyor. Çünkü tılsım kılavuzuna ihtiyacınız tılsım 9-10 level'larda başlıyor. Genelde düşük yatırımcı oyuncular, orta yatırımcı oyuncular vesaire buralara ulaşamıyorlar. Dolayısıyla sizin buradan sadece tılsım tasarımı seçerek almanız çok karlı. O yüzden tılsımları eşit veren paketlere düşük yatırımcı oyuncular yanaşmamalılar. Buradan sadece tasarım çekmeliler. Bu düşük yatırımcı oyuncunun tılsıma para harcayacağı tek yer diyebiliriz o yüzden. Bunun şeyi yok mu abi? Elmaslı güzel başka bir paketi diğerleri gibi. Umut ışıltısı, Yok carçurt gibi. Çağrı, ne yazık ki diğerlerinde kılavuz da veriyor. Sadece şey var, tılsım tasarımının zanaatkarı var. Tamam. Zanaatkarda şu şekilde oluyor. 3 seçenek var. Atıyorum ilk seçenek 40 kılavuz 20 tasarım. İkincisi 30-30 eşit veriyor. Üçüncüsü 20 kılavuz 40 tasarım veriyor. Oradan şey alabilirler. 20 kılavuz 40 tasarımla tarafı da alabilirler. O pakette fena değil. Onu da alabilirsiniz. Yani Şu, şu var rakamları ama. salladım arkadaşlar bu arada, bilginiz Şimdi olsun. tılsımlar için bir paket var ya, şu kazma etkinliğine veriyordu sanırım Çağrı. Evet. Rastgele Kazma tılsım etkinliğinde parçası geliyor. veren paket. Evet, evet, En iyi sandıklar tılsım atıyor. orada çıkıyor. O sandıklarda çok dehşet çıkıyor yani ya. Evet arkadaşlar, onu da söyleyelim ama Emrah abi dediğim gibi bu kılavuza ihtiyacı olmayan oyuncular için karlı olmuyor. Çünkü düşük yatırımcı oyuncuların genelde elinde böyle oyunun 200. gününde falan 3000-5000 kılavuz birikmiş oluyor ve hiç tasarım bulamıyorlar. O yüzden onların sadece tasarım çekmeleri lazım. Paralarını boşa harcayamazlar. O yüzden düşük yatırımcı oyuncular buraya sadece tasarım çekmeye odaklansın arkadaşlar. Tamamdır. Yeni başlayanlar için demişiz. Tamam, bunları da gösterdik. Serhat'ın başta söylediği inşaat sırası, intikal sırası, mağaza. Şimdi atladığımız herhangi bir materyal var mı abi oyunda? İyi söyleyelim. Oyundaki en önemli yatırım yapacağımız yerlerden birisi Enigma arkadaşlar. Ayaz Servet. Ayaz Servet, evet. Arkadaşlar Ayaz Servet etkinliği geldiğinde oradaki kartı alıyor düşük oyuncular. Düşük yatırımcı oyuncular belki günlük 40 liralık paketleri alıyorlar. Daha çok yatırım yapan oyuncular 100 liralık, 200 liralık, 400 liralık paketleri de alabilirler. Amacınız bu Enigma elmaslarını biriktirip bunu nasıl basacağınızı, kanalda bununla alakalı video olması lazım. Detaylı bir Var. şekilde orada bakarsınız. Biz Enigma'dan, Ayaz Servet'ten silah kutularını çekeceğiz kahraman silahları için. Çünkü bu çok pahalı. Özellikle bizim bunu en uyguna alabileceğimiz yer Ayaz Servet. Her gen, hatta bir gende atıyorum mesela gen 4'te kahraman almıyorsunuz. O gende bile kahraman almasanız bile bu Enigma elmaslarını toplamaya devam ediyorsunuz. Sonraki gende 2 kahraman alacaksınız mesela. Bu Enigma elmaslarıyla oradaki silah kutularını alacaksınız. Bu çok önemli. Kesinlikle. Sadece kartı bile alsanız 200 TL'ye çok Bu karlı arada arkadaşlar. bunu şey yapan arkadaşlar var abi. Açıp gülleri biriktiren var. Güller birikince kaynağa dönüşür arkadaşlar. Sakın öyle Evet, bir hata etkinlik yapmayın. bitince kaynağa dönüşüyor. Sadece elmas birikir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kesinlikle. Ee, Şeyi de söyleyelim. Çağrı, gizemli mağazaya gelebilir misin, aşağıdaki mağazada? Arkadaşlar normal kahraman donanımı bu sandıkları almak için normal paketten daha uygun olan bir yerde burası. Enigma kadar uygun değil. Ama kahraman silahı eksiğinizde normal paketten ziyade buradan tamamlamanız sizin için daha karlı. Buraya normal paket kısmından alabileceğiniz sayılı paketlerden birisi bu. Buraya gösterirsen Çağrı, istiyorsan direkt. Bunun aşağıda rozet paketi olması lazım. Burada alınabilecek diğer paketleri de gösterelim bu arada. Hah, Gizem evet, rozet paketi. gizem rozeti paketi. Arkadaşlar burada 2500 liralık 2500 liralık diyorum, 2500 rozetlik paket. Normalde bu 2500 rozet sizin direkt 200 TL'ye aldığınız 5 silaha denk. Orada da 2500 rozet alıyorsunuz ama oyun size orada %50 indirimli, %20 indirimli ve %10 indirimli silah kutuları veriyor. Yani normalde aldığınızdan bu şekilde daha ucuza alabiliyorsunuz. Sadece elmasla biraz yenilemeniz gerekebilir ama o çok büyük bir sorun değil. Normal paketten ziyade buradan silah kutularını halletmeniz daha mantıklı. Tabii ki Kesinlikle. Enigma'dan sonra. Emre abi. Şeyi de söyleyelim. Efendim adam. Emre abi. Ben Emre abiye Buyur. şey soracaktım. Mitrili nereden almalıyız abi? Mitrin paketi yok ki oyunda. O zaman Buradan buradan alıyoruz abi. alacaklar. Yani Şöyle önceden ara şey sıra vardı. paket geliyor. Bazen paket veriyor. Onda da biraz hızlandırma bırakıyor yanına. Mitril harcadığın zaman veriyor. Aynı esans paketi gibi. Ama ben bu zamana kadar sadece bir defa gördüm. Abi o bir kere geldi. 2000 TL'lik bir paket Evet. geldi. 10 mitril, birebir aynı fiyat. Sadece yanında ekstra bir Ya şeyler veriyor. hızlandırma vardı. Ha, işte bunu kaldırdılar oyundan. Şu an arkadaşlar sizin mitril alabileceğiniz, orta yatırımcının mitril alabileceği yer burası değil.
Orta yatırımcı şölen tezgahı vesaire gibi bu tarz yan etkinlikleri bekleyecek. Orada normalde normalde atıyorum paraya 20 tane alabileceğiniz mitrili orada 25 tane falan Yani alabiliyorsunuz. peki şöyle bir mantık var zaten. Tabii ben öyle düşünüyorum. Yani zaten düşük yatırımlı bir oyuncunun mitril seviyesine gelmesi bayağı bir uzun zaman alacak. Tabii ya düşük Geldiği yatırımlar zaman da %20 açacak. Tek kahramanda bir tane açacak. Onu da şeyden alabilir. Arena Arena'dan. mağazasından her hafta üçer üçer çekebilir. Tabii onlar da açıkta. şeyi söyleyelim. Köpek balığı oyuncular çok eksikleri kalırsa buradan mitril alabilirler. Balina oyuncular zaten düzenli olarak buradan alacaklar. Aynen. Balina oyuncular için ufak İşte, ek bir bilgi vermek e, istiyorum abi. Mesela esans taşından 100 tane basarsanız arkadaşlar size bir tane paket gelir sağ tarafa. O gayet iyi bir paket. Balina oyuncular Doğru için söyleyeyim. iyi bir paket. Elmas veren esans paketi o işte demin Ha, dediğimiz. evet 100 tane kullandığınızda geliyor arkadaşlar ve onu mesela saat öğlen 12'de kullandınız. Ertesi gün öğlen 12.30-1 gibi bir 100 esans daha kullanın bir daha çıkar. Yani 24 saatte bir kere 100 esans kullanarak bu paketi sağ tarafa çıkartabilirsiniz. Bilginiz olsun. Balina oyuncular için söylüyorum. Şeyi de söyleyelim Çağrı. Arkadaşlar bu kırmızı donanıma ulaşan artık orta yatırımlı, yüksek yatırımlı oyuncular için şef donanımında. Arkadaşlar kırmızı yatırıma ulaştığınızda tasarımdan sonra bir de şef donanımını yükseltmek için Ayamber'i istiyor. Ayamber'in oyunda paketi yok. Onu da sadece bu normal paket kısmından satın alabiliyorsunuz. Normal paket kısmından satın almayın. 200 liraya size 5 tane Ayamber'i veriyor. Ama siz 200 liraya oyunun o günlerinde 60 tane tasarım vesaire alabiliyorsunuz. Ve yukarıdan 10 tasarıma bir tane amber değiştirebiliyorsunuz. O yüzden buradaki Ay Amberi paketine balina değilseniz tıklamayacaksınız. Ben de niye bende yok diyorum. Çünkü balina değilim. Sabahtan beri onu arıyorum ben de Serhat. Yok en aşağıda çıkıyor normalde de. Tamam Hani abi. Tamamdır. Transfer biletiyle alakalı ufak bir bilgi verelim. Arkadaşlar fiyat arttıkça biletler iki katı artmıyor. İlk seviyede iki tane oluyor. Tabii daha sonra 4, 8 diye artmıyor. 3, 4, 5, 6 diye gidiyor. Bilginiz olsun. Emre abi sen evet iyi biliyorsun. 4.000 liraya normalde 20 tane almanız Evet. lazımken 5 tane alabiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden transfer bileti ücreti yüksek olacak bir oyuncuysanız, köpek balığı veya balinaysanız her ay düzenli olarak buradan 200'lük ve 400'lük alabilirsiniz. Düzenli transfer olmayı düşünüyorsanız ama ilerisini almayın. Ya ittifak mağazasından birer birer alsalar yetiyor onlara zaten ya. Abi Hiç vallahi buradan paket yetmiyor almaya ya. gerek kalmıyor. Vallahi yetmiyor. Balinalar için diyor ya. Yani 50 bilet istiyor ya abi. şöyle düzenli oynayan bir oyuncu değilse ben her transferde başka bir eyalete gideyim derse evet o zaman yetmez. Ama Evet. düzenli bir oyuncu için e, mağazada göründükten sonra ittifak mağazasında her hafta bir tane alırsa transfer zamanında ona yetiyor ya. Kesinlikle. Abi şey diyeceğim. Oyun başına arkadaşlar kaynak paketleri ve hızlandırma paketleri almayın. Sadece balina oyuncular alıyor. Sonrasında pişman olursunuz. Fırınızı gidip 100 bin lira para verip 30 yaparsınız. Ben çok fazla böyle hesap incelemede oyunculara rast geliyorum. 100 bin lira yatırmış sadece fırına 30. İstatistikleri fırını 25 seviye kişiyle aynı. Hani inanın yani çok fazla pişman olan arkadaş var. Sakın bir anda gaza gelip hızlandırma ve kaynak paketleri almayın eğer balina oyuncu değilseniz. İkinci bir şey şunu da sorayım Serhat. Balık avında bir tane paket geliyor. 2x paketi pardon. 200 liraya ve 400 liraya 600 liraya şunlardan falan veriyor. Heh. Ateş kristali veriyor. Şimdi Nasıl o paket? onu şöyle söyleyeyim. Orta yatırımcı da demeyeyim hatta. Köpek balığı ve üstü arkadaşlar. Düzenli olarak oyuna gelen, bu sadece balık avıyla alakalı değil. Oyuna gelen her 200'lük ve 400'lük kartları açmak zorunda. Etkinlik kartlarını. Bu kartlar size arkadaşlar bu bufflardan veriyor. Ateş kristali veriyor. Ekstra şeyler de veriyor. Sizin için o bufflar zaten nimet. Çünkü çoğu etkinlikte onları kullanıyorsunuz. Ve VIP 12 olmadığınız sürece tüm buffları gelip 10.000 elmasa alamıyorsunuz VIP mağazasında. Dolayısıyla o kartları kaçırmamanız lazım. Düşük yatırımcı oyuncularda birikimleri varsa balıkta artık biletleri vesaire falan biriktirip oynayacaklarsa bir etkinlikte balığı kazanmak için o 200'lük 400'lük kartı alabilirler. Ama düşük yatırımcı oyuncu genelde orayı almıyor Evet, şununla arkadaşlar. Bilginiz alakalı da Serhat senle bir hesap incelemene denk gelmiştik. Balık avında o bir aylık görünümü alabilmek için 20-30 bin liralık paket alıyorlar. asla sakın arkadaşlar balık avına asla öyle büyük paralar harcamayın. İşin eninde sonunda aldığınız ödül 50.000 elmas. Başka bir şey değil. Yani direkt çöpe atmış oluyorsunuz parayı arkadaşlar. Ya Tabii oradaki tabii. bir aylık görünüm için onu söyleyeyim çok yazık Tabii. ediyorsunuz paranıza. Ya tamamen sizi düşündüğümüz Bir için de söylüyoruz. Dikkatli olun. görünüm de
görünüm de kalıcı görünüm de değil Çağrı. Tabii tabii. O yüzden İğrenç bir diyorum. görünüm ya. Yani kalıcı olsa bile çöp bence ama yine de yani hiç gerek yok. Zaten balık avında kalıcı olan görünümü para harcamadan da doğru oynayarak 4-5 balıktan sonra alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kesinlikle. Peki abi şunu da soracağım. Yüksek yatırımlı balina bir arkadaş. Şeflerin salonunda oynamak istiyor. Hızlandırmaya ihtiyacı var. Hem genel hızlandırma hem araştırma merkezini fulleyecek. Bu arkadaşlar hızlandırmayı nereden alacak? Bak bunu ben Şimdi onu gerçekten şöyle bilmiyorum. söyleyeyim. Paketlerden Onu, alacak. onu şöyle söyleyelim Çağrı. Oyun başında, özellikle oyun başında Geronimo fullemeye çalışan Evet. arkadaşlar, yani 2 tane şeflerin salonu kazanması gereken arkadaşlar, oyun boyunca asker hızlandırması satın alacağınız tek zaman o. Ve bunu yapacak arkadaşlar sadece oyuna başladığı anda ilk ayda 100 bin 200 bin lira para harcayacak arkadaşlar. Bunu bilin. Çünkü asker gününde şeflerin salonunda o ilk başta asker basmazsanız şeflerin salonunda birinci olamazsınız. O Geronimo parçalarını alamazsınız ve VIP 12 olamadığınız için kısa zamanda ilk şatoda vesaire balinalar orada Geronimo'yu kullanamazlar. Kesinlikle. Dolayısıyla ilk gende sadece asker hızlandırması alacakları yer balinaların sadece orası. Megalodonlar zaten her türlü alıyor. Onlara bir şey demiyoruz. Onun dışında şeyi söyleyelim. Balina arkadaşlar oyun başında yine oyuna gelen şeyleri alsınlar. Bu bizim normal düşük yatırımcı oyunculara fırının yükselttiğinde gelen hızlandırma paketlerini almayın diyoruz ama balina olacak arkadaşların onları kaçırmaması lazım. Son olarak şeyi de söyleyelim. Oyunda artık 200. 250. günlere gelmiş köpek balığı orta yatırımcı arkadaşlar. Eğer genel hızlandırmalarını yanlış kullandılarsa, araştırmaları çok gerideyse bir kereliğine mahsus, sadece bir kereliğe belli bir miktar araştırma hızlandırması alabilirler. Çok da üzerine gitmeden balina değilseniz yine 4000'lik paketine kadar falan almayın. Ve bunu sadece araştırmanız çok gerideyse yapın arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz biz genelde araştırmadaki eksiğimizi genel hızlandırmalarla, oyunun bize verdikleriyle kapatıyoruz. Ve hızlandırmalarımızı genelde ateş kristali paketlerinden çözüyoruz. Onun dışında hızlandırmalarla alakalı çok da söyleyeceğimiz bir şey yok. Tamam, ben düşük yatırımlı bir oyuncuyum abi. Şu soruyu soruyorum ikinize de. Mia'nın fal kulübesi geldiğinde 2 gün sürüyor ya. Ben ilk gün 200 Evet. liralık paketi satın alıyorum. İkinci günde 200 liralık paketi de satın alıp bırakıyorum. Şansıma gelirse gelmezse de geçmiş olsun. Ne Valla diyorsun? Çağrı ben Şöyle, sana şöyle diyeyim. Ben Mia'nın hiçbir paketini almıyorum köpek balığı bir ben oyuncu. de Mia'nın hiçbir paketini almıyorum Çağrı. Çünkü çok şanssızım. Yani asla karlı gelmiyor. Ben gidip öyle 5'te tekrardan yenileyim bir daha açayım. Ben de gelmiyor. Ben sonuna kadar açınca da verdiğim paraya değmiyor. O yüzden hakikaten Mia'da şanslı olan arkadaşlar 200-200 alsınlar. Onun dışındakiler bence Peki balina dokunmasın. megalodona yakın arkadaşlar ne yapıyor Emre abi? Ben de almıyorum. Ben Mia'yı Yani oynamıyorum onlar Çağrı. onlar şöyle, onlar ateş kristali sıkıntılarını, esans sıkıntılarını zaten balina arkadaşlar normal paketten çözüyorlar. Normal paketlerden alıyoruz. Balina arkadaşların yatırımda sıkıntı yaşadıkları 2 yer var. Bir pet maması, ikincisi de kahraman giysi TP'si ve uğurlu kahraman donanım sandıkları mitik giysi Evet, için. evet. Balinalar o tarafa odaklansın. Tamamdır Onların diğer abi. tarafları zaten diğer paketlere tıklayarak hallediyorlar çünkü. Abi ağzınıza sağlık. İkinize de teşekkür ederim. Şimdi son Ne olarak demek? ekleyeceğiniz başka bir şey yoksa aklınızda kalan. Ben paketleri nasıl aldığımızı da anlatacağım arkadaşlara. Yeni başlayan arkadaşlar şu elmasın yanındaki Ayaz Yıldız yani Frostar'ı gördüyse o kısmı anlatıp bitireceğim videoyu. Sen anlat ya, söyleyeceğimiz her şeyi söyledik sanırım. Emre Unutturacak bir abi. şey zaten yorumlara veya videonun üstüne ekleriz. Tamam. Ağzınıza emeğinize sağlık Çağrı. Sen devam Sizin de abi. edebilirsin. Tamam. Arkadaşlar şimdi buradaki Ayaz Yıldız'ı nasıl biz oyundaki paketleri nasıl daha uygun alıyoruz? Sponsorumuz olan PlayStation sitesine giriyoruz. Buradaki paketleri kendi nasıl bize uygunsa oradan satın alıyoruz. Peki Serhat şu konuda bana yardımcı olur musun? Mesela buradaki 499 Frostlar oyundaki ne kadarlık pakete denk geliyor? Mesela şuradaki 499 499 Frostar oyunda 200 TL'ye denk geliyor. Yani TL'nin 2,5 katı kadar Frostar almış oluyorsunuz arkadaşlar. 2000 liralık bir paket almak istiyorsanız 5000 Frostar'a ihtiyacınız var. Yani bu aynen öyle. pakete 4999 Frostar'ı almanız Ya da lazım. oyundaki 4000 liralık paket 9999 Frostlar ediyor arkadaşlar. Burada mesela Şey tavsiyesinde de bulunalım istiyorsan Çağrı arkadaşlara, bu 30'un katı olan Frostar paketleriyle alakalı. tabii Arkadaşlar buradaki Frostar paketlerinin hepsi oyundaki normal paketlerin fiyatlarına endeksli, 2 tane paket hariç. Birincisi yukarıdaki 299 Frostar paketi. Bundan 20 tane aldığınızda 6000 Frostar alıyorsunuz. Yani oyun içinde 2400 liralık malzeme almış oluyorsunuz.
Şimdi bunu gelip normal 2000 liralık Frostar yani 1949 liraya bu Frostar'ı artı 194 liraya da yukarıdaki pardon 389 liraya da yukarıdaki Frostar'ı aldığınızda totalde 100 liraya yakın bir kar etmiş oluyorsunuz. Ama onun yerine gelip 20 tane haftalık 20 tane alabiliyorsunuz her bir Frostar paketinden. 20 tane 299'luk Frostar paketinden alırsanız arkadaşlar 2400 lirada bir 200 lira 250 liraya yakın indirim kodunuz varsa hatta daha da fazla kâr edebilirsiniz. Evet. Bu aynı şekilde yüksek yatırım yapan arkadaşlar için de aşağı inersen onu da söyleyelim Çağrı. Evet. Yüksek yatırım yapan oyuncular için de 29.999 Frostar paketinde de geçerli. Ve aynı zamanda bu paketin içinde 15.000 elmas da size hediye veriyor. O yüzden bu iki Frostar paketi dışında genelde çok da Frostar paketi acil olmadığı sürece almanızı önermiyoruz. Girip bence 2.000 lira verip 20 tane 299 Frostar veya direkt 8.000 lira 10.000 lira artık ne kadarsa şu an hatırlamıyorum fiyatını gösterir misin Çağrı? 11.000 lira ya da 11.000 lira verip o 30.000 Frostar'ı almak sizin için her zaman en karlısı. Ama şunu da Kesinlikle. söyleyelim. Oyuna göre tüm Frostar paketleri zaten karlı arkadaşlar. Normal almak yerine her türlü buradaki Frostar paketlerini seçerek alışveriş yapın. Kesinlikle. Bizim de sürekli indirim kodlarımız oluyor arkadaşlar. Şu anda da bir indirim kodumuz var. Şuraya yazayım. BTED2. Ya şu BTED2'yi sepetteki koda yazarsanız arkadaşlar %3'lükte bir indirim alacaksınız. Bilginiz olsun. Paketi buradan nasıl alıyorsunuz? Sepete ekle diyorsunuz. Oyuncu ID istiyor. Herhangi bir şifre vermenize kesinlikle gerek yok. Şuradaki kimliği, oyuncu ID'nizi kopyalıyorsunuz. Siteye gidip buraya yapıştırıyorsunuz. Sepete eklendi. Sepete gidip burada kupon ekleye basıp BTED2'ye ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Şeyi Şu de anda aktif söyleyelim Çağrı. kodumuz bu. Arkadaşlar havaleyle alışveriş yaparsanız oyun ya aracı sitelerden direkt karttan çekerken bu alışverişi sağlayan bazı aracı firmalar var. Bunlar ufak %1, %2 kesintiler yapıyorlar. Direkt havaleyle yaparsanız ve zaten havale yaparken size bir tane kod veriyor Playsel. O kodu açıklamaya yazdığınızda o aktarımınız zaten 5 dakika içerisinde hesaba gerçekleşiyor. Havaleyle yaparsanız kesinti olmadan da alışveriş yapabilirsiniz. Bunu da bilin. Kesinlikle. Bu arada bu kod 6 ay geçerli arkadaşlar. Bu videoyu izledikten sonra videonun gününe bakarsınız. Ve her kişi sadece bir kere kullanabilir. Ama her ay düzenli olarak birkaç tane kod alıp videolarda ve Discord'umuzda paylaşıyoruz. Sponsorumuza da çok teşekkür ederim. Ee, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Emeğimizin karşılığı olarak beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Serhat abi ve Emre abiye de çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Başka videolarda görüşmek üzere.